Sjeertje en Sanne. Zulke palen. Waarom dat we die toskjes erin zien? Kijk, toen ik een keer film. Zeg eens I. Oh, ze viel het net uit. Hè? Lees een sasje. Is het zo? Ja. Dat het goed is, 2 boven en 2 onder. Hey, kom mee. Zak hebben ze wel laten zien dat ze de ei lekker doet ze jou. Kom dan. Hap. Ja. Nee. Kom maar. Kom dan. Zo wel net. Kom eens. Nee, dat weet ze. Is dat lekker? Ja, kom je maar. Oh ja, ja. Hé, hij is een kriebel op de grond. Hij is een kriebel. En dit zijn haar eigen tosjes zo zien. Ja. Zij kent het zeker. Ja. Nou, net skieten of zo, dan hek ik er echt in.
weer. Ik wil die toetje aan. Of ik die hier bieden. Zo? We zien hier even in het kanaal aan. Was dat Sjen hoe dat moet? Ja. Dat is de steut, het klopt net. Nee, maar ik doe iets mis. Sorry. Oh, dan kan het niet meer om. Oh. Ja, zeker wel. Tante Geert is je pas gelopen. Oh my. Oh oh. Kom maar.
Goed zo. Pierkje. Koekoek. Hé, hey, Silkevaya. Hé. Hey. Die doen we even voor.